Kawéntenan SMP Negeri ring Kabupaten Badung kantun karasayang kirang, santukan durung samian tamatan SD prasida ngranjing ring SMP Negeri. Napi malih pikobet puniki kapanggihin ring makudang-kudang kecamatan ring Badung. Malarapan antuk kawentenan zonasi penerimaan siswa baru ring warsa 2017, nenten samian tamatan SD ring Badung prasida ngamolihang SMP Negeri. Pangapti mangda ngwangun sekolah SMP Negeri sane anyar sayan akeh saha kaaptiang digelis kalaksanayang. Manut Ketua Komisi 4 DPRD Badung Anak Agung Ngurah Ketut Agus Nadiputra, pangapti ngwangun SMP Negeri pamekas ring kecamatan sane kramaipun akeh sakadi Kecamatan Abiansemal, Mengwi wiadin Kuta Utara. Ngenenin indik prabeaipun nenten manggihin pialang. Kawentenan genah sane dados pikobet salami puniki. Mungkin yang menjadi kendala kita, kalau dari sisi anggaran APBD kita sangat mampu untuk itu. Mungkin kendalanya itu kita mencari lahan. Kalau memungkinkan juga kita harus degrouping dari SD yang mungkin bisa kita alokasikan, kita degrouping, kita buatkan SMP. Kalau tidak memungkinkan, alternatif terakhir ya kita membeli lahan tanah yang ada di masing-masing kecamatan untuk kita bangun gedung sarana belajar khususnya untuk SMP. Karena ini kita sangat, biar tidak terjadi yang namanya ada anak-anak kita yang tidak dapat sekolah. Apalagi sekarang pemerintah kita mewajibkan anak-anak itu untuk belajar, dan di Badung itu semua sekolah itu berkategori favorit. Politisi Partai Golkar puniki ngwewehin, ring selanturipun samian kecamatan ring Kabupaten Badung jagi midabdabin pawangunan sekolah SMP Negeri. Manut Sekretaris Dewan Pendidikan Badung, I Made Gede Putra Wijaya, pangupaya Pemkab ngwangun SMP sane anyar ring Badung pinaka pamargi sane becik. Malarapan antuk kawentenan Permendikbud nomor 17 warsa 2017 antuk sistem zonasi penerimaan siswa baru, nenten samian sisia prasida ngranjing ring sekolah negeri. Yening durung prasida kamargiang, sangkaning kapialangin ring kawentenan genah, sane prasida kalaksanayang wantah ngwewehin kawentenan kelas. Yaitu menambah ruang kelas belajar di beberapa SMP yang ada. Cuman persoalannya kan akan terjadi masalah, masalahnya adalah pada guru. Jadi kita tahun ini merasakan betul tidak ada pengangkatan guru yang dilakukan oleh pemerintah. Mungkin solusinya, alternatifnya adalah diangkat guru kontrak oleh Pemkab, pemerintah kabupaten. Winata, Bali TV.